Adesso me ne, Greta, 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 Да. Давай, берем. Ana ja krši, ama znači ja krši. Ne znam kao ti objasno. Брат, che страсти, che si sa. Ej. Ajmo, re! Počni, treba gledame. A te počekaj, mi se serem novu. Dobro, ajde. Ne, ovo nisam, sad hvala. Ajde, pušti boksat. Neki. Kako more da neki se... Što pravi to? Vidi го, Vidi го што прави. vidi го, ovaj što može da Da intime taj smo vidi go. But I'm telling you, something we've ever seen before. He is a monster. He will not back down. No heavy. Real problem for here you are. Što muavet praviš, ti? Ne, što si izborviš? Гретово пета. Ne, jaz ti kažem Gretavo peta, jaz imam pišano ovdje kako završi. Ке победи Nema, Гретово ne znaš ti, пета. znači jaz imam pišano drugi pat. Ама имам добра Koji оваква imaš ti кажи го slušao? споро тоа. Dosta, Ама жими се, dosta. ама жими Znači ja се si imam имам. slušao, od koji imaš slušnat ove? Од Ti od koji imaš slušnat? Ti imaš podobar čovjek od mene najdeno. A Да. odi, begaj, makni se, ti jebam to. Абе жими се Па сега. овакво. Gretavo prva. Da, be, ne znam. Da, dosta, Абе, da жими се be, Гретово. dosta da ti je. Ама ме пичиш ти бе. Dosta je govna mora, ti mene kako... Peta runda vikaš, a? Да. Da, ja vidim. Не. Da, ja vidim. Нема. Не. Абе, не може. Дай ми ја видам. Не може. Не, да. Кај ово е? Kaj da? Јас во моите 23 години живот и 4 недели како новинар на боксинг не сум видел ваков пресврт во една вечер. Не само на мојот новчаник, а и премаславам на вашите туку и во боксинг светот, во боксинг универзумот. Таков нокаут. Бум! Таков удар. Бум! Немало ништо друго. А? Не верувам дека ќе има. Ана, вечерва ти честитам, колку пари да ми изгори. Bravo. Уште да знаем да читам. Дашки обавя. Се гледаш останало. Добро, брат. Mora da mi kažeš da evo. Koji ko je be brat post kredit se brat da je bio. Košarke da stavimo post kredit da ga si pede. Era brat. Fuck. Yours, damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to. Бум! Таков удар. Бум! Adesso me ne, Greta, peta, Greta, peta, Greta, peta, Greta, peta.